Salamat, Panginoon, sa iyong bunyag. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Mang daang taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. Mang daang taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong bunyag. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon, naririto handa kami, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong bunyag. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong bunyag. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong bunyag. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong Miss Michelle Fatima Gonzalez, Mr. and Mrs. Rodolfo and Ruby Gonzalez, Erzon and Rona Yabut, Janice Uzeco. Para king birthday blessing nang Lida Frida Santos Uco, Rodel Pantig. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Maylin Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcelia, Ellis Ganderson, Disib Tamen, Angelito Valencia Jr., Arlene Alipio, Ralph Lawrence Layog, Lani Layog, Joa Jonelia Kyle Tolentino. Para king malagwang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromen, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Among Francisco Kiko Dizon, Among Rey de la Cruz, Julius Kabutahe, Corazon Pamintuan, Elvira Ber, Joel Gunlayo, Dennis Bitug and family, Jehar Concepcion, Edwin Bitug, Ernesto Kiambao, Margo Alba, Enric Gundersen, Belen Baluyot. Ganakan tala naman ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Francisco Fajardo, Emigio Lingad, Augusto Macapinlac, Romana Sheldy, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Elsa Marcelo, Wilfredo Sagad, para king death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo, at lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bena, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang lubus mayupaya, ing mitmung kamalayan mung pamaningat miraras karing sikote ning yatu, at ing sikanan na ning kekang upaya, ya ing manayus karing sablang bage. Inya agyang ing kagutgutan at kasiranan ning pamikasala, e na arinan sagabal ing malugud mung tangka. Saupan mu ke sanang kumaul king kekang kaburian, at pagkaluban sikanan makibat king aus mu. Ban mie la ring pusu mi king kekang katutuan, at iyaninag da ing kapayapan karing maniwala king lugud mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu, atin yang miyayaliwang kaynan. Malyari yang makirame karing alang balu at malilisya king dalan. Pauli na ning ya mismu maina ya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman, i Kristo e na binie king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman ning aliwa nang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." King kekaban ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin, at menigapu yang masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan na ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. At birian na ning Dios ing gawa neng matas a saserdote, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, lukluk ka king banda kung wanan, anggang king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Manibat king Zion, ing Ginu keyang palawakan, ing gabun a kekang sasakupan, kasalang king kekang kayupayan, keka lang ipailalam. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. King aldo a arapan mu la kekang kasalang, ding memalen magkusa lang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradung bunduk, ding kayanakan datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e na bayuan, ngana, pari ka kapilan man, king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. O manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kanitang misan magayunu la ring alagad nang Juan a maminyag, ampon ding karing Pariseo. Ating mapilan a taung linapit kang Jesus, ngarang mengutang, "Obat pu magayunu la ring alagad nang Juan a maminyag, ampon ding karing Pariseo? Dapot ding kekayung alagad ali la." Mekibat ya i Jesus, "Makapagayunu la wari ring kumbiradu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Ali la, kabang kayabe re pa. Potang e ra ne kayabe, kanita la pa mu malyaring makapagayunu. Alang managping bayung tela king laun a imalan." King kekatang ebanghelyu, mangutang la ring tau, apansinan da king magayunu la ring alagad nang Juan at alagad da ring Pariseo. At e la magayunu di Jesus. Nanu ing pamagayunu? Fasting. Segad taya. Abstinence. Fasting, e ka mamangan atlung beses, pati ngapun, misan mu. Pinili me ing almusal, e ka mamangan paugtuan, apunan. Pinili me ing apunan, e ka magalmusal, e ka magpaugtuan. So, fasting, abstinence, e ka mamangan manyaman, e ka mamangan a paboritu mu. So, fasting, ala kang papalub pamu, bang kanita mika maragul yang espasyu ing Dios. O kaya, ing tungkul king Dios. So, e ka magpalub agyang pang manyaman. Kalupa na ning diet, e ka magpalub manyaman keka. Uling neng kaitang manyaman keka, makakarok ya. Manyaman ya ing mayumu, diabetes. Manyaman ya ing pane taba, alta presyun. Manyaman ya ing malat, batu, mituran ya. Manyaman ing piritu, dakal ka bukul, tagyawat, mangabusbus ka lupa, buluk ka pangisnawa, kili-kili. Inya, king nanu man itang manyaman, manyaman ing susugal, manyaman ing tsismis, intredos, lalako ta ita, manyaman ing shabu, bisyu, lalako tamu ita. Inya, king kekatamung mismung karanasan, gagamitan de ining spiritual technology. Ausan tang fasting and abstinence, mabilug a e gana-ganang reliyon, nanu ya mang klaseng reliyon, pa-practice de ining spiritual technology na ning fasting and abstinence. Pamangabit maragul a space king kilub, bang kanita milulan ya ing Dios. Ating tungkul king Dios. Nanu itang king Dios? Ing Dios mismu. Nanu itang Dios mismu? Lugud, ganaka, kayapan, pamamatawad, kababan. So, kalupa na naman, ausan ta ita mayap, bayu, ne? Itang bayu, ausan tamu king kekatang pangatau. Nya ausan ta yang pamagbayu. E gana-ganang bayu, buri nang sabian, mayap. Ne? Nya neng kai, paurud ka. Bayu kang urud. Nanu ing panamdaman mung mibayu keka? Milako ing kagutgutan mu. Milako ing lungkut, bayat na ning katawan mu, peurud ka kanyan, peurud. Nya pangabayung banua, atin kang bayung malan, bang kanita milako itang nanu mang malas. E makanyan. Atin kang bayung sapatos. Nya bayung banua, i-associate me ita. Bang kanita lalu kang maging maganaka, milalako itang kaimutan. Ngeni makabayu ka ngan susulud, sutil ka pa rin. Makabayu ka e gana-gana, mayabang ka pa mu rin, matas ka lub. Balamu e mibabage. Nya nga ning Apung Ginu, bayung alak, bayung lulanan ngana. Ne. So, nanu itang luma? Pangaluma nga tamu, kasalanan. Pangabayu, kayapan. Nya, New Year nga tamu. At ketang New Year, e akabut bayung banua, nune pamagbayu nga tamu. Ing kekatang sarili, lalakwan ta itang luma. Pangaluma nga tamu, kasalanan, karokan. So, nga ning Apung Ginu, ketang panaun a ita uling e la magayunu, kasi e re kailangan itang espasyu atyu ing Apung Ginu. Tinggap deng Dios, pepalub da ne ing Dios karela, kayabe re i Jesus. Detang alagad nang Juan, makapokus la kang Juan. Detang Pariseo, makapokus la kang Moises. Atyu la ketang lumang kabilian. Nanu itang lumang kabilian? Dinatang ing bayu, Jesus, e re tinggap, migmatas la matas. Memagsistila ba? Ninu ini? Karpintero ya ini, balu mi ya. Meragul ya Nazaret, kilala re. Kaybat pakilala na ing sarili na. Ya pin ya ing Dios. Babayu ita. Inya e re atanggap ing bayu. Deng alagad nang Juan, makanyan mu naman, makapokus la kang Juan. Inya, e re atanggap i Jesus. Inya ila, megilang saradu, megilang matas a lub, kalupa da ring Pariseo, uling makapokus la kang Moises, king ila megilang mayabang, megilang mapanusga, megilang matas a lub. Inya, king kekatamu pung dimdam ngana, atyu ne ing lalaking kakasal. Ing mula da ring propeta, dinatang ne. Ya pin i Jesus. So, iti ya ing tinda na nang Saint Margaret mapamatawad. 10 years old ya pa. Obat migdisposisyun neng maging banal. Pepasali yang panting bakal, bakal. Kasi kanita, king minunang panaun, usu itang kareng babai, panting bakal. Kareng magpakabanal, atin la pang lock deta. Bang kanita e ka ma-rape. Bang kanita manatili kang birhen, malinis. Ne? E ya kabud basta-basta panty, nune bakal ya. Magsulud yang imalan a magaspang, reyna, prinsesa ya kanyan. At deng sapatos na didinan no paku. Angga king migmadre ya, Dominicana. King kayang pamagmadre, menatili yang ngana, aku ing esposa, at i Jesus ya ing esposo. Bang kanita, parati kung bayu. Nya potang tatanggapan taya ing Apung Ginu ngana, e wari, mag-fasting tamu, e ta mamangan metung a oras bayu simba. Bang kanita, milako itang luma, itang mabayat kakatawan, itang kabusitan, makanyan ya itang fasting bayu ta simba. E ka mamangan metung oras, buri nang sabian, lako mu itang nyaman a makasalabat king Dios. Lako mu nanu man itang kabusitan, kayabangan, at pati nang yang manyaman ya, e me papalub, bang kanita e ya makasalabat. Nune dagul ya space ing kekang kilub. Ban potang mag-communion ka, adinan meng maragul a space ing Apung Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Manalangin ta king Dios, a mibili karing tau king yatu, balang magobrang miyabe-yabe para king keyang ligaya. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tula ning pangayatsu mu, busal mi. Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tula ning pangayatsu, busal mi. O Dios, a miglalang kekami ngan, pepanatilian mu ing kekaming bie angga king aldo iti. Apuri ra ka sana king sablang dapat mi, ipanalangin mi keka, Ginu. Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tula ning pangayatsu mu, busal mi. Antabayanan mu kami king aldo-aldo ming kararaptanan. Pauli ning magobra kami para king pangayatbus ning yatu kambe mu. Saupan mu kaming parating tutupad king banal mung kaburian. Ipanalangin mi keka, Ginu. Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tulang pangayatsu mu, busal mi. Papamungan mu ing kekaming obrang makarikil karing kapara ming tau. Kayabe ra at para karela, atalakad mi ya sanang pasibayu ing metung a yatung kalugud-lugud keka. Ipanalangin mi keka, Ginu. Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tula ning pangayatsu mu, busal mi. Para kekami at para karing anggang akakayarap mi king aldo-aldo ming pamibie-bie, ipagkalub mu ing tula at kapayapan. Ipanalangin mi keka, Ginu. Ginu, ibie mu karing pusu mi ing tula ning pangayatsu mu, busal mi. Kapagnasan, nanu ing kekang buring aduan king Dios? Sabian mu kaya, ding kekatang lulanan, pakikuanan ta lang ibayu. Bang kanita, alulan taya ing Dios, ating dakal nang grasya, a kekatamung pakisabi kaya. Ban lalu tayang asuyuan karing kekatang kalupang tau, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, panuanan mu sana at papagbanalan dening kekaming ain, kapamilatan na ning kalam mu, kumat mu la ring pusu mi king kekang pangayatsu, a minye tagumpe kang Saint Margaret of Hungary, babo na ning sablang manyaman king bie, angga na king pamagdusa na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung i Saint Margaret of Hungary, tikyan na ing alimbawa nang Kristu. Dinaun na ing keyang bie para king ikaligayan na ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. pipilinan mu ring mayna at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, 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 banal ya ing Ginung Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu ming pabanalan mu la sa king Espiritu mu, reti nga Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panenayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu, muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Saint Margaret of Hungary, a parangalan mi ngening aldo iti, kambe nang San Agustin a kekaming patulunan keti king parokya, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, ding sablang obispo, at ding pari, lalung-lalu na i Emiliano ing kekaming kura paroko, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, Pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting balayan a pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematulat memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa. Karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia. Pamayapan me ampon Ana ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king ingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sana kekaming tetagan espiritual ding misteryung tinggap mi a minye king kekang Birhen, i Saint Margaret of Hungary, katapatan king keyang kasuyuan keka at tagumpe king keyang kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangun nang bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Saint Margaret of Hungary, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ume na ko king kapayapan nang Kristo, ing Dios a bayu, binayu na ing luma tang lulanan, ban ing Dios yang ipagkalub ta karing kekatang kaparang tau. Salamat king Dios.